Moi atu khushi pai ase na nai, etu ekbar maybe viewers ke ekbar ki ki hoile bi moi jun na family la vlog to. Tai ke nai, tai to ki eman sundor ase aro eman handsome ase. Hello viewers, welcome back kuri ase. Etia Kohima para Dimapur olai jai ase. To rasta te update kuri thakibo, aro moi la family ke bi log kuri ase. Etia aro gari bi banabole ase. Tate ki ki ase, to apni khan ke update kuribo de. Wow, army khan la gari thik thak ahi ase de, line kurina. Sabi. Wow. Eman bhal bhal gari ahi ase ba. Manipur te jabo lagibo. Hoise, etia toh bhat khai punchise de. Etia koa nisna bishi bhal ase, rasta toh biya ase, ena toh nai. Sob thik thak ase, etia toh ghor punchi kena update kuribo de. Jo. So viewers, etia toh ghor punchi bole ase, toh bacha khan bi na ki ani bole ase na, koina baba toh, baba para ki ani bole ase na rukhi thakbo na. Etu chips loise tinta, aro etu 10 10 la tinta loise, aro lemon juice na, moi la ama nimite. To chalo, ghor te log pabo. So, moi la bacha khan etu ase, sabi. Kile khushi paise na pa nai? Ha? Ai, jaga jaga te toh ase, olop solop toh. Pani girise koile toh hobole sor ase. Etia koa nisna, etia ghor punchi jaise, moi la wife, moi la bacha, eman khushi pai ase. Hi. Hi, ko. Jo, thik ase to. So, viewers, moi la bacha, moi jun ase etia. To, hi, kobi. Tai eman khushi pai ase. Ghor te bhat khai lobi de. Etia maiki para bhat olai di ase. Moi ke etu bhat khai na, etia gari banabole jabo. Eku bi nai. Eku nai. Simple. Etu ke simple koi apni to. Saro, viewers, etu ke simple koi thake. Eman bhat mangso olai na, etu simple ase koi. Eni koi dia lai. Aiya. To, video ta na. Moi atu khushi pai ase na nai, etu ekbar maybe viewers ke ekbar ki ki hoile bi moi jun na family la vlog to ahibole napare, ekta duita hoile koi dibi. Khushi pai ase to bishi hoile hoi, family vlog to banai thake, puila puila to hoile bi etu sal to eki loile bi nabohe na. Apni bi apni la kam, moi bi moi la kam ete alag alag jaga te ena bohi jaise to iman video khan banabo napara hoi jaise. Hoile bi apni khan support kuri thakibi aru hoi support kuri ase nachari na na bishi thanks. Thank you support kuri di thaka manu khan ke bi. Aru etia ahibole la din te bi ena support kuri di thakibi de. To, this is your plate. Thik ase, to bacha loi lobi. Bibi loi loise koile, loi loise koile to moi bhat khabo na. Khaise na kha nai? Hi. Hi. Acha. Wow. Thik ase viewers, tate niche te jai na gari bana la jaga te jai na log pabo. To, ete moi etia bhat khai lobo. So viewers, etia koa nisna gari bishi letera ase, olop sapha kuri loise. So, moi la sadi. Moi ke nadekhabi. Tai ke nadekhabi. Tai to ki eman sundor ase aro eman handsome ase. Thik ase to, etia olai jabo, tate gari bana jaga te aro log pabo. So viewers, etia yate ahina rukhi na ase, to gari bana la na, etu garage la etu mari ke rukhi ase, tai kina kobo olop dui tin din tu ena lobo koa ase, to tai ahina olop kotha milai sabo kina hobo koina na, etia piche te aro update kuribo moi. So viewers, moi video tu yate end kuribo. Monday, Tuesday hoi, dui din hoise gari banabole aha tu na. To etia khotom nohobo. Etu hapta pura bi lagibo pare. Kam kura manu bi bishi tok pai na, gorom pra. Kuribo napare, tahan bi bishi gorom pra. Moi bi etia ghor te jai ase. To, banai na khotom howa piche te upload kuribo. Aji toh karne toh eman hi hobo, bishi video lamba hoi jabo na. Etu karne yate end kuri di ase de. Next video te log pabo.